ifo zay no? A boro wi no. A zuma se bora din mo. Si ba saamataray. Saamo kuro ra nga bi kaŋ a goro. Da manti ay na ni wi no, kulu ni ga ci no. Irkoy se beeri no. Ni ga ci wala ni si? Ay si ci. Ay wo sohõ, ay wo wallahi sohõ, ne da 2 minutes, ay wo ay ba dirayaŋ kaŋ te, wallahi no ay go. Ay ga ni wi mo no ha. Irkoy se fayda. Ifo no ni ne? Ay wo ne da 2 minutes, ay wo sohõ ay ba dirayaŋ kaŋ te, mo da. Sohõ ni ga dinya hari kaŋ te? Wallahi ay wo dirmi. Mate no ay te ga ka? Beeri, manti bora boŋ no ni ka? Bora boŋ no ay ka wala? Ok, ok. Ifo no wane kaŋ ga ay kamba ra to? Beeri buuru, ay wo hari mo, Irkoy se no ay ma ŋwa buuro din. Buuru baguette no wala? Ok. Ok. Ay, day go dir manga haray no ay gana. Beeri fonda ga sa. Beene haray wala? Ok, to, c'est bon, c'est bon, c'est bon. A te day no. Laaro no ga saamu, ay na care me. Sohõ da nga na wi yaamo yaamo ay koy beene sohõ kay. Ba kota mo fara, ay na ze mo.